Manika, we ndazi iyi quartier yose urayimenyereye. Yes, aha ni nyumbani. Ni ukuvuga rero bro, jewe nashaka umfashishe igeto. Jewe mfise umukobwa yemeye kuntamwo. Ni ukuvuga rero nanjye iyi quartier sindayimenyereye, nanjye ndakubonye ngize ati nobariza kurya muntu, ndazi ibintu vy'amageto arabimenyereye. Rero nashaka ufashishe igeto kadogo n'ukuri kw'Imana. Igeto? Yego. Ico kigeto cene gumba aho nyene igeto yo yabonetse. Yego. Kwanza wazaye ifegi nga? Oya, ifegi ndaguha, singorane ifegi. Wenyereka iyo geto tukiraguheza, hama ifegi ndaguheza, izo singorane. Sasa rero inzu irahari, tugende. Gusa ubu ufise 10 000, kuko ubu nta bintu vya gusa, urabizi nika. Nase gutanga 10 000 mwiyo. None nika, none cenda kwigeto yanje ubwo mufuke katane ifegi wonsigira canke atana inzoga wonsigira nika ndake. Ni mu mvura, we nubona ko ikirere cahindutse, si muci uba amahera ntaboneka. Ninyamahera, ikirere nicyo cyayatwara. Ndagusigira ifegi za 10 000, izo ni ziki? Urashiraho ko bitatu, kuko urazi wewe ugenda ukore ivyo ukora, nanje sigare na mpangayika amashuka nini na nini, ngo nawe urabizi. Sawa, umviriza rero, gusa ayo mafaranga singorane, ariko aba ari za geto ziri sécurité. Uwo muji nije ndawukontorora, banyita Chef Makongoro. Chef Makongoro. Yes. Ndabibona kuri. Aha ni umwana ukuze wese aranzi. Jewe tugende nkwereke muhira, amasaha yose wewe uza kubona umukobwa ari ready, uca umuzana, uzoba wahabonye. Urabura burayampano. Ndaguha akadogo duhejeje cya, nta ngorane kabisa. Tugende nkwereke igeto yanje. Komera. Yo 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 yo, umve mukama, jewe sinovuga ngo ni umusuma, mugabo gushurashura ni nomero iyi. Imwe. Ni nimero imwe. Owa maniga ninde? Nshafika, Shafika, n'uyu rero ni iki cyacuke misose kinyandikira, misose kinyandikira kuri TikTok, WhatsApp, Facebook ngo mutobe natako ni satime ngize nanjye no gutora ninda, ntangorane ndakimaritsa n'uyu rero aha, ahubwo mbisi iraraba umakanya. Dogo, uraze uri muravugana nawe. None wese wawe. Allah Allah, Dogo, uraze uri muravugana nani? Wewe wasavye igeto kuri mushikanje, petit yangu. Wewe urazi ko ari mushikanje wewe. Wa mwanangu, kubahane petit. Je namubwiye tubireke n'icaha, aguma nyumira ngo tugende ngo dutorane inda. Nije nakumiye se wowe wajya uva hariya hose, wowe wari waje gukora? Oya, gusa uragowe. Nubwo kaje nyine megurikirwamo. Wewe abavyeyi wasize ubabwiye gute wewe? Kumbe abavyeyi bahenda mwongiye kubarama ku bagezi, kumbe uje kumwe n'uruhimbiri ko nga. Ni jewe kakadogo, siwe niyagumye amendagiza, ndamubwira ko ari icaha. We shamuga. Ke gusa iryo kofi muriko murankubita mumpora ubusa. Akora ambeshera, abesha ngo ndamwandikira kuri TikTok, mbe niwe yaje kundondera. Siwe niyambwiye ngo tuze ngo ndamuronderera ikweto, ndakubwira gusa tuje mw'ipoli, ngo mw'ipoli imvura yotunyagira. So wavuze ko ufise warose inzu. Siba vyumengo nta nukumaramara ugifise. Wewe uracafise indero wewe? Oya, nk'ubu muvyeyi umubwira iki wewe? Umubwira iki wewe? Basi kadogo. Ndakubonera muhira. Muhira ubunyene we turabihereza mu. Weho turahurira muhira, ndaza turahuza ubwayisha. Naje ndatashe, ntasige. Utahaye. Naje natashe, ntasige. Utahaye. Muhira. Injira mu nzu. Injira mu nzu nkukorere ivyo wagomba ukorera abandi. Mushikanje wagomba ukorera ibiki? Je none nagomba ndamugirene? Injira mu nzu rero. Twari tuje gutera inkuru none. Injira mu nzu rwego turaharira. Injira mu nzu. Simba hariya. We, ndimo ndakubwira ngo injira mu nzu. Injira mu nzu.